di acara pemberkatan dohot adat nami di apalas sadarion. Jadi di damang do dainang molo molo au tang mardamang bilo marina. Jadi iki pesan na tua-tuai sempat dope marsita dado nanayang paromain na alay melalui video call do marpoto alay sunari dang adong be dang di joput be seperti nito dito si majung ni nanang paromain naon. Jadi neng marede mahami tu kita sudah nanti amang permusik dohot bere namin nong tong madibantu kami di nadana Gabi emang gabi. tudos tu namar nipi. Oh, gabi emang. Dapat rumah
na jauh-jauh.
seputar rai.